2018. aasta veebruarikuu läheb Eesti põllumajanduse ajalukku. Esimesena Eestis pressib Oru taimelitööstus kohalikul põllul kasvanud sojast sojaõli. Nii öelda sojaahela loomisega, mille hulka kuulub sordiaretus, seemnepaljundus, sojakasvatus ning ümbertöötlemine, tehti Eestis algusaastal 2010. Nüüd on jõutud ahela viimase lüli, ehk sojaõli pressimiseni. Algmaterjaliks on siinsamas Eestis välja aretatud sojasort Laulema. Uue õli näol on tegu väga kvaliteetse tootega. Mitme biokeemilise näitaja poolest konkureerib sojaõli isegi sellise klassikuga toiduõlide maailmas, nagu seda on oliiviõli, mille positiivsete ja tervistavate omaduste loetlemiseks kuluks väga pikk aeg. Sojaõli suureks plussiks peetakse fosfolipiidletsitiini rohket sisaldust. Suur hulk tööstuslikult ja meditsiinilisest kasutatavast letsitiinist saadaksegi tänapäeval just sojast. Lisaks on sojaõli rikas ka omega-3 rasvhappete poolest. Vähem tähtis pole asjaolu, et Eestis kasvatatud soja on GMO-vaba. Õli eraldamise järel saavad oma magustoidu ka põllumajandusloomad. Pärast õli eraldamist jääb nimelt alles sojakook, mis on üks põllumajandusloomade ja lindude söödaratsiooni põhikomponentidest. Sojakook on oma olemuselt valgurikas ning selle omadused saranevad loomsete valgu omadustele. Seetõttu on loomade organismil mainitud toodet kergem omastada võrreldes teiste jõusöötadega. Sojakook sisaldub umbes 44% valku, mis on hea aminohappelise koostisega, sest sisaldab rohkesti asendamatuid aminohappeid. Kõike eelnevat arvestades pole ime, et kodumaise sojatoodete vastu on teiste hulgas suur huvi ka kohalikel seakasvatajatel, looma- ja linnukasvatajatel ning munatootjatel. Siiani Eestis kasutusel olevas sojast toodab Euroopa ise kõigest 25%. 75% sojavalgust tuuakse sisse väljast poolt. Nimetatud asjaolu on miski, mida kogu Euroopa tahaks muuta. Pole uudis, et inimesed eelistavad üha enam kohalikke, kodus valmistatud tooteid ning soovivad tarbida midagi, mis oleks kodulähedane ja tuttav. Seega annavad Eestis kasvatatud soja ja siin töödeldud sojatooted neile alateadliku turvatunde ning samuti olulise arusaama, et oma tarbimisega panustatakse kohaliku majanduse arenemisse.